Bonjour et soyez les bienvenus dans une nouvelle leçon, page 74. Nous étudions la subordonnée circonstancielle de but. J'observe et j'analyse la journée internationale du vivre ensemble en paix. Le texte présenté par l'Algérie à l'Assemblée générale des Nations unies a été adopté sans vote et proclame le 16 mai, journée internationale du vivre ensemble en paix, pour que soient mobilisés régulièrement les efforts de la communauté internationale en faveur de la paix, de la tolérance, de l'inclusion, de la compréhension et de la solidarité, et l'occasion pour tous d'exprimer le désir profond de vivre et d'agir ensemble, unis dans la tolérance et dans la diversité, en vue de bâtir un monde viable reposant sur la paix, la solidarité et l'harmonie. Journal des Nations Unies du 8 décembre 2017. النص باللغة العربية. قدم نص من طرف الجزائر للجمعية العامة لهيئة الأمم، اعتمد بدون تصويت، وأعلن يوم 16 ماي اليوم العالمي للعيش معا في أمن وسلام، حتى يتم حشد جهود المجتمع الدولي بانتظام ولصالح السلام والتسامح، التضامن والتفاهم، وهي مناسبة للجميع للتعبير عن رغبتهم العميقة في العيش والعمل معا متحدين رغم الاختلافات والتنوع في الأصول البشرية، لبناء عالم منسجم يسوده الأمن والتضامن. نروحوا les questions de compréhension. Première question, quel est le titre du texte présenté par l'Algérie? Le titre du texte présenté par l'Algérie, Journée internationale de vivre ensemble en paix. Deuxième question, quel est le but de cette initiative? ما هو هدف هذه المبادرة؟ Le but de cette initiative est de mobiliser régulièrement les efforts de la communauté internationale en faveur de la paix, de la tolérance, de l'inclusion, de la compréhension et de la solidarité. Elle est l'occasion pour tous d'exprimer le désir profond de vivre et d'agir ensemble, unis dans la différence et dans la diversité, en vue de bâtir un monde viable reposant sur la paix, la solidarité et l'harmonie. Troisième question, relève dans le texte l'expression qui introduit la subordonnée de but. Donc, l'expression qui introduit la subordonnée de but, اللي فيها عندنا pour que زائد le subjonctif، وراهي في ثالث، نظن في ثالث سطر، pour que soient mobilisés régulièrement les efforts de la communauté internationale. Donc الجملة هي في السطر الرابع، pour que soient mobilisés régulièrement les efforts de la communauté internationale. Bon, عندنا هنايا pour que أولا، وعندنا موراها le verbe est conjugué au subjonctif. Donc هذه هي la phrase اللي فيها qui introduit le but. نروحو je retiens. Alors عندنا les expressions de but sont عندنا pour هذه suivi d'un nom، عندنا pour, afin de, dans le but de peur de crainte de vue de، هذو ils sont suivis par un verbe à l'infinitif. هذو وين نلقاوهم؟ نلقاوهم في les phrases simples. في les phrases simples نستعملوا les expressions كما قلت لكم سابقا، عندنا pour afin de, dans le but de peur de crainte de et en vue de. ملخص لما سبق، عندنا أمثلة هنايا. Chaque officier de la marine reçoit une formation pour sauvegarder l'environnement. يعني كل ضابط في البحرية يتلقى تكوين من أجل حماية البيئة. هنا عندنا pour، عندنا la conjonction de subordination pour، حطينا موراها l'infinitif. كما نقدر نحط le nom، مثلا نعاود الجملة هذه: chaque officier de la marine reçoit une formation pour la sauvegarde de l'environnement. مثال الثاني: les machines à coudre sont utilisées pour la broderie des robes. يعني آلات الخياطة تستعمل أيضا لطرز الفساتين. هنا عندنا كيف كيف pour، جا موراها le nom. Donc عندنا زوج انواع، وقتاش نستعملوا l'infinitif ووقتاش نستعملوا le subjonctif. هادو لازم يتحفظوا. عندنا afin de، مادام عندنا de هذه c'est une préposition، لازم موراها l'infinitif. عندنا pour كيف كيف لازم l'infinitif او le nom. عندنا dans le but de كيف كيف، de peur de، de crainte de، en vue de، هنا نحطو l'infinitif. بالنسبة pour que، afin que، اللي هما نفسهم، فقط غيرنا حرف الجر de حطينا que، pour que، afin que، de crainte que، de peur que، زايد هادو le subjonctif. نتمنى ان شاء الله الدرس يكون واضح. نزيدو نكملوا الشرح ودعم الشرح بالتمارين الموجودة في الصفحة اللاحقة. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.